بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай дуьйцуш дара, АллахӀ хаза хилла йолу цӀераш юьйцуш дара вай. Тахана, ин ша Аллаху таӀала, вай дуьйцур ду АллахӀ хаза хилла йолу цӀе, Ал-Вахьид, Ал-Ахьад бохуш йолу шина цӀарах лаьцна дуьйцур ду вай. Ткъа вай матте цуьнан маьӀна даьккхичи, цхьа маьӀна ду церан, Ал-Вахьид, Ал-Ахьад бохучунна, иза АллахӀ цхьаъ хилар, цхьаъ волуш волу АллахӀ вуй, шен цхьа а накъост воцуш волу, и бохург ду Вахьид, Ал-Ахьад бохуш дерг. Ткъа Къуръан чохь деана Вахьид аьлла йолу АллахӀан цӀе, Ал-Вахьид аьлла йолу цӀе, иза 20 меттехь деана иза. Масалан, АллахӀа аьлла: «قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار». Ахь ала, АллахӀ ву массо а хӀума кхуллуш верг, и цхьаъ ву АллахӀ, цхьаъ ву иза шен цхьа а накъост воцуш, Ал-Къаххар, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш, чӀогӀаниг ву АллахӀ, Делан ницкъ берг ву иза. Иштта АллахӀан цӀе Ахьад бохуш ерг Къуръан чохь цхьана меттехь йиъна, Ал-Ахьад аьлла йолу АллахӀан цӀе. Иза Суратул Ихлас тӀехь йиъна: «قل هو الله أحد». Ахь ала, и АллахӀ цхьаъ ву, шен цхьа а декъашхо волуш вац иза аьлла. ТӀаккха и АллахӀан хаза хилла йолу цӀе, Ал-Ахьад бохуш, Ал-Вахьидул Ахьад, Ал-Вахьид вал-Ахьад бохуш йолу и ши цӀе АллахӀан, цо чулоцуш долу маьӀна хӀун ду? АллахӀ цхьаъ хилар, шена Ӏибадат наха дан дезаш хиларгахь АллахӀ цхьаъ ву иза. Цу АллахӀана цхьаьна дан дезаш ду и Ӏибадат а, иштта массо а хӀума кхолларехь а, массо а хӀума хьан хилийтархь а, хӀара белхан АллахӀ, массо а хӀума кхуллуш верг, адам кхалхош верг, тӀаккха и адам дуьнен чу доккхуш верг, тӀаккха синтарш хьаладолуьйтуш верг, хиш вайна луш верг, даар вайна луш верг, ризкъ луш верг, и ша мел деш, мел хуьлуш долу хӀума хӀокху дуьнен чохь. ТӀаккха хӀара дуьне доцуш кхечу стигалнаш тӀехь мел хуьлуш долу хӀума АллахӀан пурбанца хуьлуш ду иза, АллахӀан кхолламца хуьлуш ду иза. ТӀаккха и боху АллахӀ воцучунна цхьанний ницкъ кхочуш дац хӀокху дуьнен чохь долу хӀума хийца а, хӀокху дуьнен чохь долу хӀуманаш хийца а, кхана, масалан, догӀа даийта а, тахана малх кхетийта а, и цхьа а хӀума ницкъ кхочуш вац АллахӀ ша цхьаъ воцург. И АллахӀ цхьаъ ву иза ша дерг лелош верг а, тӀаккха цхьа а шеца декъашхо воцуш. Иштта цу АллахӀа цхьаъ вар бохучунна чудогӀуш хӀума хӀун ду, цо чулоцуш долу хӀума хӀун ду? АллахӀ цхьаъ вар аьлча, вай цуьнан маьӀна хӀун ду? Дуьххьара توحيده سبحانه في ذاته وصفاته. АллахӀ ахь цхьаъ вар ду иза, цунна АллахӀ цхьаъ вар ду ахь, цунна цхьа а декъашхо ца веш, иштта цу АллахӀан цӀерашкахь а, цуьнан сифаташкахь а АллахӀ цхьаъ вар ду-кх ахь иза. АллахӀан сифаташах дерг цхьа а хӀума дац, АллахӀ догӀуш ма-хиллара, хаза сийлахь кхочуш долу сифаташ ду АллахӀца. Иштта эцу чулоцуш долу хӀума ду, тӀаккха АллахӀ цхьаъ вар ву бохучу чулоцуш долу хӀума توحيده سبحانه في ربوبيته. АллахӀ цхьаъ вар ахьа, АллахӀ цхьаъ вар ахьа, массо а АллахӀан белхашкахь. ТӀаккха АллахӀ хьакхуллуш хилар, кхалхош хилар, денвеш хилар, и мел долу хӀумангахь АллахӀ ахь цхьаъ вар, иза АллахӀан белхашкахь ахь АллахӀ цхьаъ вар чулоцу цо. توحيده سبحانه في ألوهيته. ТӀаккха АллахӀана Ӏибадат даргахь, цӀена цхьана АллахӀана Ӏибадат дар, иза чулоцу цо. АллахӀ цхьаъ вар бохучун маьӀна хӀун ду? Цуьнан сифаташкахь а, и АллахӀ ша цхьаъ хилар шеца накъост воцуш а, иза فالله لا مثيل له ولا نظير له لا في ذاته ولا في صفاته. АллахӀ лекха сийлахь хилла волу, цунах тера цхьа а хӀума дац. АллахӀ цхьа бос нислуш цхьа а вац. ТӀаккха я АллахӀца нислуш цунах тера цхьа а вац, я сифаташкахь а вац. АллахӀан санна хаза сифаташ долуш, кхачаме сифаташ долуш цхьа а адам дац. АллахӀ санна куьцаш долуш. لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. АллахӀан зуда а яц цунна, я бер дац цунна, керста нах цунна тӀе ма-кхоллара и харцо. ТӀаккха эрмалоша цунна тӀекхоьллина харцо иза, керстанал ду иза, мел хӀу АллахӀа хьашт вац эцу хӀумане. Ша цхьаъ ву и АллахӀ, الواحد الأحد, цхьаъ ву и АллахӀ Дела. Шен цхьа а накъост воцуш. АллахӀа ма-аллара: «قل هو الله أحد». Ахь ала и АллахӀ цхьаъ ву. Ала и АллахӀ цхьаъ ву. قل هو الله أحد، الله الصمد. ТӀаккха АллахӀ тоам болуш ву иза. Массо а адам шега доьрзуш ву иза. Ткъа шайн дехаршкахь а, шайн хьашташкахь а, массо а хӀумангахь цу АллахӀе боьрзуш бу уьш. Ас-Самад аьлчи, АллахӀ ша тоам болуш ву иза. ТӀаккха цунга боьрзуш бу массо а шайн долуш долу хьашташкахь а, дехаршкахь а адам цунга доьрзуш ду. لم يلد ولم يولد. ТӀаккха цунах ваьлларг вац, я ша цхьаннах ваьлла а вац АллахӀ. ولم يكن له كفوا أحد, цуьнца нийсвала хилла а вац цхьа а. АллахӀ керстанаха цунна тӀекхоьллина йолчу харцонах цӀена ву иза. Ӏийса цуьнан кӀант ву бохуш. АллахӀе кӀант вац Ӏийса, АллахӀ ваийтина пайхамар, АллахӀ ваийтина пайхамар ву иза. Ӏийса, Марьям цуьнан зуда ю бохуш, АллахӀ цӀена ву цара кхуллуш йолчу харцонах. АллахӀ цхьаъ ву, шен цхьа а декъашхо воцуш, الواحد الأحد ву иза. АллахӀ цхьаъ вар бохуш долу маьӀна хӀун ду? ТӀаккха цуьнан сифаташкахь. Хьуна хаар ду-кх АллахӀан сифаташ санна цхьа а сифат ца хиларра, цо кхоьллина долуш долчу халкъашкахь. Цунна тера сифаташ, АллахӀан сифаташах тера сифаташ ца хилар. ТӀаккха АллахӀ Дела массо а хӀумангахьа къинхетам барехь, АллахӀан къинхетам вай къинхетамах тера бац. АллахӀ ша Ӏарш тӀехь ву аьлча, вай ваха ховшарх тера дац АллахӀ Ӏарш тӀехь хилар. ТӀаккха АллахӀ ша дуьненан стигала тӀе вуьсу аьлча, вайх тера дац АллахӀ воссар. АллахӀ шен куьйга ду аьлча, вайх тера дац АллахӀан куьйга. АллахӀан мел долу сифаташ, иза кхачам болуш, массо а хӀумангахьа кхачам болуш ду иза, шегахь цхьа а эшам боцуш. И боху маьӀна ду АллахӀ ахь цхьаъ вар цуьнан сифаташкахь. Ай АллахӀ цо сацийнарг шена, шен ду аьлла долу сифаташ ахь сацадар, АллахӀ шен дац аьлла долу сифаташна ахьа дац аьлла царна дӀадахар. Эцу хӀумангахь АллахӀ цхьаъ ван везаш ву ахь АллахӀан сифаташкахь, АллахӀ цхьа а декъашхо воцуш, ахь АллахӀ цунна кхоьллина долчу халкъах тара ван везаш вац ахь. ТӀаккха АллахӀ шен сацийна долчу сифаташкахьа, ахь и хӀара АллахӀан сифат ду ала деза, АллахӀ и сифат ду аьлла шена, АллахӀ и сифат долуш ду, делахь халкъан сифаташах тера дац иза аьлла. АллахӀ ша къинхетам ву аьлла, АллахӀан къинхетам вай къинхетамах тера бац. АллахӀ гуш ву, АллахӀ гар вай гарх тера дац. АллахӀ Ӏарш тӀехь ву, АллахӀ Ӏарш тӀехь хилар вай цхьана хӀуманна тӀехь хиларх санна тера дац иза. Массо а сифаташкахь, АллахӀ шен ду аьлла долу сифаташкахь АллахӀ цхьаъ ван везаш ву ахь. Цунах тера цхьа а хӀума дац аьлла. Иштта АллахӀ цуьнан белхашкахь ахь цхьаъ вар бохуш дерг хӀун ду? Иза: فهو سبحانه وحده الذي خلق السماوات والأرض. АллахӀ хилар, хӀара лаьттанаш а, стигалнаш а кхоьллинарг ша цхьамма АллахӀ кхоьллина йолуш. وأنزل الماء من السماء وأنبتت به جنات الأرض التي تبهج النفوس وتسرها. АллахӀ стигалара хи доссийна, стигалара хи доссийна, эцу хица АллахӀ Дала кхиийна лаьттера стоьмаш, нехан самукъадолуш уьш гарца. ТӀаккха адам кхалхош верг и сийлахь волу АллахӀ ву. ТӀаккха и ахь хаьттича, керста нахе, хӀара латта, стигал кхуллуш верг мила ву, кхоьллинарг мила ву, аьлча цара эр ду хьоьга АллахӀ ву. Амма АллахӀан Ӏибадат дарехь, цу цхьана АллахӀан Ӏибадат дарехь, эццехь галбевлла и керста нах, АллахӀца накъост веш. Юкъара лоцуш шайна, цӀуйшна Ӏибадат дан буьйлабелларш АллахӀана герга дуьгуш бу шаьш хӀокхара бохуш. АллахӀ шена цхьанна Ӏибадат де аьлла доллушехь. ТӀаккха и массо а къобалдеш хилча, АллахӀ хӀара мел долу кхоьллина ду аьлла хилча, тӀаккха цул тӀаьхьа стага АллахӀаца ширк муха до, цуьнца декъашхо мел во, ахь мукъарло деш хилча, дерриге кхоьллинарг АллахӀ ву аьлла, ткъа ахь хӀунда ца до массо а хӀумангахьа АллахӀан Ӏибадат? Ахь хӀунда ца доьху доьхуш дерг АллахӀе? Ахь хӀунда ца доьху доьхуш долу орца АллахӀе? Ал-Вахьид, Ал-Ахьад ма ву иза, ша цхьаъ волуш волу, шен цхьа а декъашхо воцуш волу АллахӀ ма ву иза. Хьафиз Хьакамис боху: «الأحد الفرد هو أحد في ربوبيته فلا شريك له في ملكه». И АллахӀ цхьаъ ву иза шен рубубиятехь, тӀаккха массо а хӀума кхолларехь, шен цхьа а декъашхо воцуш ву иза, цхьа а декъашхо вац цуьнан, цуьнан паччахьаллехь. «ولا مضاد», цхьа а цунна дуьхьал дуьхьало я вац цунна цхьа а, «ولا منازع ولا مغالب», я цунна тӀехь толам баккха, я цунца хӀума къовса вац цхьа а. «فكما أنه الأحد الفرد في ذاته وألوهيته وربوبيته وأسمائه وصفاته». АллахӀ Дела ша цхьаъ ма-хиллара, шен цхьа а декъашхо воцуш, иштта АллахӀ цхьаъ ву иза наха массара шайна Ӏибадат дан дезаш хиларгахь, массо а хӀума хьакхуллуш хиларгахь. ТӀаккха Ӏибадат дан хьакъ дерг и АллахӀ цхьаъ ву, шен АллахӀ цӀерашкахь, сифаташкахь, массо а хӀумангахь цхьаъ ву АллахӀ. Цу АллахӀах тера цхьа а хӀума дац, я цхьанна хӀуманах тера вац АллахӀ, массо а хӀумангахь кхачам болуш ву и, سبحانه وتعالى. «فهو المتفرد في ملكوته بأنواع التصرفات». АллахӀ цхьаъ ву хӀокху шен паччахьаллехь массо а хӀума хуьлуьйтуш, массо а хӀуманна Ӏуьналла деш верг, «من الإيجاد والإعدام», ткъа хӀума хьахилийтарх, и хӀума дӀадаккхарх, «والإحياء والإماتة», адам дендарх, адам кхалхорехь, «والخلق والرزق», тӀаккха халкъ кхолларехь, тӀаккха хӀума хьакхолларехь, царна рицкъ даларехь, «والإعزاز والإذلال», тӀаккха адам сийлахь дарехь, сийсаздарехь, нисдарехь, галдахарехь, декъала хиларехь, декъала ца хилийтарх, ирсе хилар, декъаза хилар, и массо а хӀумангахьа, и ша дерг, и шен карахь дерг сийлахь волу АллахӀ ву-кх иза. Ша цхьаъ волуш волу, шен цхьа а накъост воцуш волу. Ткъа АллахӀ Ӏибадат дарехь, шен Ӏибадат дан хьакъ хиларехь цхьаъ ву бохуш долу маьӀна хӀун ду? «فالله هو المعبود الحق الذي يستحق العبادة دون سواه». АллахӀ ша цхьаъ ву-кх хьакъ цунна Ӏибадат дан, кхин цхьанна а хьакъ дац кхин Ӏибадат дан. «وكل من عبد معه إلها آخر يدعوه ويستعين به ويستغيث به فقد أشرك غيره معه في ألوهيته». Ткъа милла валахь цхьамма АллахӀ воцучун кхечун Ӏибадат дехь, АллахӀ царна цхьаьна цо кхечун Ӏибадат дехь, кхечуьнгара АллахӀе май ницкъ ца кхочу хӀумангахь цо гӀо дехахь я орца дехахь, иза АллахӀ царна накъост вина ван цо боху. АллахӀа ма боху: «قل إنما هو إله واحد». Ахь ала баккъалла а цхьаъ волуш волу АллахӀ ву и шеца накъост воцуш волу. «وإنني بريء مما تشركون». Ахь ала цаьрга: со цӀена ву-кх баккъалла а аш ширк деш долчу хӀуманах. Иштта ахь ала боху: «وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين». Ахь ала, АллахӀ Дала аьлла, АллахӀ Дала аьлла: аша ма лаца шайн ши дела, «إنما هو إله واحد», баккъалла и АллахӀ цхьаъ ву шеца декъашхо воцуш, «فإياي فارهبون», шех цхьаннех кхера боху АллахӀ Дала. «ونقيض الوحدانية الشرك، وهو أعظم جريمة يرتكبها البشر». Цу АллахӀ цхьаъ варан дуьхьал догӀуш дерг хӀун ду? АллахӀца накъост вар ду-кх иза, ширк дар ду-кх иза. Иза стеган тавхьид, цуьнан тавхьид йохош хӀуманах ду иза. Уггар доккха а ду иза адамо хӀокху дуьнен тӀехь, хӀокху лаьтта букъа тӀехь дина долчу къиношна юкъахь, уггар доккха а АллахӀца декъашхо вар ду-кх иза. АллахӀца декъашхо вар ду-кх иза Ӏибадат дарехь хуьлийла иза. Ткъа АллахӀан сифаташкахь хуьлийла иза. Массо а хӀумангахь АллахӀца декъашхо ахь вар уггар доккха а ду-кх иза. «ولعظمها فإن الله لا يغفر لأحد مات على شركه». И ширк доккха хилар бахьана долуш, АллахӀа цхьанна а гечдийр дац и ширкан тӀехь велла волуш волчу стагана. Тоба а даза, ширкан тӀехь велла волчу стагана АллахӀа гечдийр дац цунна. «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Баккъалла АллахӀ Дала ширк дина волчу стагана, шеца декъашхо винчунна гечдийр дац цунна, амма цул кӀезиг долу къа, ширк доцуш долу кхин къиношна АллахӀа шена лаахь гечдийр ду. «ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما». АллахӀца накъост веш, АллахӀца декъашхо веш волчу стагана баккъалла а йоккха харцо ма ю цо кхоьллинарг. Иштта боху АллахӀ Дала: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». АллахӀ Дала гечдийр дац шеца ширк деш волчу стагана, цул кӀезиг долчу къиношна АллахӀ Дала гечдийр ду. «ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا». Ткъа милла валахь, АллахӀца декъашхо вина верг, АллахӀаца декъашхо веш, АллахӀаца цхьаьна кхечунна Ӏибадат динарг, فقد ضل ضلالا بعيدا, баккъал гена долчу тиларх тила ма велла иза бо. ولما كان المشرك ذنبه غير مغفور فإن الله حرم عليه الجنة. Эцу мушрик стагана цо дина долу ширк АллахӀа цунна гечдар ца хилар бахьана долуш, цундела АллахӀа цу мушрик стагана, АллахӀаца декъашхо веш волчу стаганна ялсамани хьарам йина-кх цунна. АллахӀа ялсамани хьарам йина цунна, иза ялсамани цкъа а чугӀур вац и мушрик стаг. АллахӀа ма-аллара: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Баккъалла АллахӀаца ширк дина волуш волчу стагана АллахӀа ялсамани хьарам ма йина цунна бо. Цундела и АллахӀ цхьаъ ву, الواحد الأحد, цхьаъ ву и АллахӀ, الواحد, цхьаъ ву иза цунна Ӏибадат дан дезаш хиларгахь, цхьаъ ву иза массо а хӀуманах кхуллуш хиларгахь, цхьаъ ву иза шен сифаташкахь. И АллахӀ воцчунна цхьанна а хьакъ дац Ӏибадат дан. Цхьаъ сийлахь лекха хир волу АллахӀ ву-кх иза. الواحد الأحد, массо а хӀума шен карахь дерг ву-кх иза. Массо а хӀума хьакхуллуш верг, массо а хӀума кхалхош верг. И массо а хӀума хӀокху дуьнен тӀехь, хӀокху стигланашкахь, и мел долу хӀума шен паччахьаллехь, шен куьйга тӀехь, шен куьйга кӀелахь дерг ву-кх иза АллахӀ, سبحانه وتعالى. Къуръан чохь и сийлахь йолу АллахӀан цӀе Ал-Вахьид бохуш йолу цӀе, Ал-Къаххар бохуш йолу цӀе царна хоьттина йогӀу иза. АллахӀа ма-аллара: «لمن الملك اليوم», хьанна ду паччахьалла тахана, эр ду къематдийнахь АллахӀа. «لله الواحد القهار», АллахӀан ду-кх иза, الواحد القهار, ша цхьаъ волуш волу, шеца накъост воцуш волу, القهار, чӀогӀа волуш волу, массо а хӀума шен карахь долуш волу, ницкъ болуш волчу АллахӀан ду-кх тахана паччахьалла, эр ду. Ал-Къаххар аьлла йолу цӀе царна хоьттина йогӀу АллахӀа, сийлахь хаза хилла йолу вай тахана юьйцуш йолу цӀе Ал-Вахьид бохуш ерг. И иштта яр цунна къайле хӀун ю техьа аьлчи, массо а и АллахӀ цхьаъ хилар, цунна Ӏибадат дан дезаш хиларра, Ал-Къаххар хиларра тӀегойту-кх вайна цо. ТӀаккха ницкъ болуш, массо а хӀумангахь ницкъ болуш, массо а хӀума шен карахь дерг, ишттаниг бен хила йиш йолуш ма вац ша цхьаъ волуш, шеца декъашхо воцуш. Цундела деана-кх иза Ал-Вахьид, цул тӀаьхьа Ал-Къаххар. И ша мел долу хӀума хьакхуллуш волу, и ша мел долу хӀума шен карахь дерг, и хьакъ ду-кх Ал-Къаххар хила. И ву-кх и массо а хӀумангахь ницкъ кхочуш верг. Ткъа и АллахӀ лекха сийлахь хилла волу и АллахӀ цхьаъ вуйла вайна хиъначул тӀаьхьа, Ал-Вахьид, и цхьаъ ву иза, цхьанна Ӏибадат дан дезаш волу АллахӀ ву иза, шеца цхьа а декъашхо воцуш волу. Ткъа цунах хьахуьлуш долу ийман, ийман асарш муха хила езаш ю вай? Дуьххьарниг вайна хаа деза, хӀокху лаьтта букъа тӀехь, хӀокху стигланашкахь, хӀокху массо а хӀумангахь хуьлуш долу хӀума и шадерг АллахӀера хуьлуш ду, и шадерг АллахӀан карахь ду. ТӀаккха массо а хӀуманна Ӏуьналла деш верг АллахӀ ву, سبحانه وتعالى, цхьанна а адаме ницкъ кхочуш дац хӀокху дуьнен чохь долу хӀума хийца а, хӀокху дуьнен чохь долу хӀума карахь дерг цхьа а вац, АллахӀ лекха хилла волу АллахӀ воцург. Доллу паччахь дерг, доллу паччахьалла шен карахь дерг и АллахӀ ву, سبحانه وتعالى. Иштта и АллахӀ цхьаъ, Ал-Вахьид, Ал-Ахьад, шеца декъашхо воцуш волу и АллахӀ ву аьлча, вай цунна декъашхо ван ца веза Ӏибадат дарехь. Орца АллахӀ цхьаьнга деха дезаш ду и орца. ДоӀа АллахӀ цхьаьнга де дезаш ду и доӀа. ГӀо АллахӀе деха дезаш ду. Хьо ларлучу хенахь вочу хӀуманах АллахӀе хьо ларве аьлла деха дезаш ду. И мел долу хӀума цхьаьна АллахӀан рукуӀ дар, сужуд дар, АллахӀан тӀе болх биллар, сатийсар, кхерар, и мел долу хӀума АллахӀе хила дезаш ду-кх хьан. ХӀунда аьлча Ал-Вахьид, Ал-Ахьад ву ша боху АллахӀ Дала, шен цӀераш хаза хилла йолу цӀераш ю-кх уьш АллахӀан. Ша цхьаъ ву и шеца цхьа а декъашхо воцуш. Иштта и АллахӀ цхьаъ хилча, и АллахӀ цхьаъ, Ал-Вахьид, Ал-Ахьад, цхьаъ ву и шеца декъашхо воцуш волу. Цо доссийна долу Къуръан, цо доссийна долу закон, и тӀеэцар тӀехь ду-кх хьуна, и сийлахь цхьаъ хилла волу, шеца цхьа а декъашхо воцуш волу АллахӀа хьайна тӀедоссийна долу Къуръан ахь къобалдар, цо бохуш деллачунна хьо тӀетовжар, цо доссийнарг и дӀахӀоттар. Иза Ал-Вахьид, Ал-Ахьад аьлла, и АллахӀан цӀерашца ахь ийман диллинчул тӀаьхьа, цунах хьахуьлуш йолу асарш ю-кх иза, цу АллахӀа мел аьлларг ахь къобалдар, хьайн дахарехь и дӀахӀоттар, хӀокху лаьтта букъа тӀехь и дӀахӀотто хьо хьажар. ТӀаккха эс тӀехьа тахана кхачам бийр бу вай, иза АллахӀ хаза хилла йолу цӀе яра иза, Ал-Вахьид, Ал-Ахьад аьлла йолу хаза хилла йолу АллахӀ ши цӀе яра ши, цхьаъ ву иза АллахӀ, шен цхьа а декъашхо воцуш, цхьанна а хӀумангахь АллахӀ цхьа а декъашхо вац. АллахӀ цхьаъ ву иза декъашхо воцуш, цуьнан сифаташкахь а, цуьнан белхашкахь а, Ӏибадат шен наха дан дезаш хиларгахь а, массо а хӀумангахь а цхьаъ ву-кх АллахӀ, субхьанаху ва таӀала. Айхьа доьшуш долу хӀума цу цхьаьнгга АллахӀе делахь, цу цхьаьнгга АллахӀе сатийсалахь, цу цхьана АллахӀан тӀе болх биллахь, хала чохь хьо кӀелхьарвоккхург и АллахӀ ву хьуна. Цамгаро хьо лаьтташ, хьуна дарба дийр дерг и АллахӀ ву хьуна. МостагӀчо хьуна го бича, хьо кӀелхьарвоккхур верг ахь орца дехча, шега цхьаьнгга ахь орца дехахь, хьо АллахӀ, оцу АллахӀ воккхур ву хьуна хьо кӀелхьар. ТӀаккха Ал-Вахьид, Ал-Ахьад ву хьуна иза. Даим хьайн дагахь латтаелахь иза, хьайн даг чохь хилийталахь иза. Хьо вуьжуш, хьо гӀоттуш, хьо воьдуш, хьо вогӀуш, и АллахӀ субхьанаху ва таӀала и цхьаъ вуйла хаалахь, Ал-Вахьид, Ал-Ахьад ву хьуна иза. Нагахь санна ахь цуьнца декъашхо вехь, цхьана хӀумангахь, Ӏибадат дарехь, орца дехарехь, гӀо дехарехь, хаалахь, даим йолчу жоьжахате чохь хьо вогур вуйла, ялсамане цкъа а хьуна бӀаьргур йоций, эцу ширкан тӀехь хьо лехь, АллахӀе тоба а дина дохко ваьлла хьо верзалц. Амма хьо тоба динчул тӀаьхьа АллахӀ хьоьгара и къобалдийр долуш ду хьуна. Массо а къиношна гечдеш верг ву ша боху цо. إن الله يغفر الذنوب جميعا. АллахӀ Дала гечдеш ду-кх массо а къиношна. Маца? Цара тоба дина уьш берзича. Ахь ширк динехь, ахь хӀуъа динехь, цул тӀаьхьа тоба а дина верзе, цу цхьанна сийлахь лекха хилла волчу АллахӀе, цо хьан тоба къобалдина хьан къиношна гечдеш ду-кх. ТӀаккха и маьӀна дара АллахӀ хаза хилла йолу шина цӀе, Ал-Вахьид, Ал-Ахьад бохуш йолу. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай тахана. والحمد لله رب العالمين.